בעזר השם כתובות דף י"ב, מיר הייבן אן דף י"א עמוד ב', דריי שורות פון אונטן די לעצטע ווארט תנו רבנן, זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, כנסה ראשון לשום נישואין, מען האט אנגערופן דעם מענטש ראובן, ער האט אריינגענומען א אישה לשום נישואין, ס'איז געווען דארטן חופה, אבער שפעטער נאך די חופה איז נישט געווען נאך א זאך, ס'הייסט ס'איז נישט געווען קיין יחוד, ויש לה עדים שלא נסתרה, ס'איז דא עדים אז ס'איז נישט געווען קיין יחוד נאכדעם, אי נמי, ס'איז נישט דא קיין עדים אז ס'איז נישט געווען קיין יחוד, נסתרה, אבער ולא שהתה כדי ביאה, מיר ווייסן קלאר אז ס'איז נישט געווען גענוג צייט ס'זאל קענען זיין א ביאה. שפעטער דער ראובן וואס האט אריינגענומען דער אישה און ס'איז געווען א חופה און נאכדעם איז גארנישט געווען, ער איז געשטארבן אדער ער האט איר מגרש געווען, יעצט דער אישה גייט צו א צווייטע, איז דא האבן מיר א מענטש וואס מיר רופן אים אן שמעון, ער האט גענומען א אישה וואס מ'האט אים געזאגט, דער שדכן, די מענטשן, מען זאגט אים הער זיך איין, זי איז טאקע אמאל געווען חתונה געהאט אבער זאלסט וויסן, זי איז געבליבן א בתולה, ס'איז דא עדות אויף דעם אז ס'איז אלץ בסדר. דער צווייטער איז געגאנגען האט חתונה געהאט בא עליה, און ער קומט שרייען אין בית דין, ער וויל טענה'ן אז פתח פתוח, ס'איז א מקח טעות, אין השני יכול לטעון טענת בתולים. דער חידוש דא איז אז ער קען נישט טענה'ן טענת בתולים, ער קען נישט מפסיד זיין די כתובה, ער קען נישט זאגן אז ס'איז א מקח טעות, ער דארף איר נאר געבן א מנה, אבער ער קען נישט זאגן איך וויל גארנישט געבן ווייל ס'איז א מקח טעות. ס'איז א גרויסע חידוש. ער האט דאך גענומען דעם אישה פארשטייענדיג אז זי איז א בתולה. ער האט דאך אויך געהאט עדים וואס האבן געזאגט אז ס'איז געווען חופה אבער ס'איז נישט געווען מער, ס'איז נישט געווען קיין ביאה מיט די ערשטע, און ער האט געטראפן שלא כדבריו, אף על פי כן הייסט עס נישט א מקח טעות. וואס זענען די ווערטער פארוואס אין די ברייתא שטייט שהרי כנסה ראשון? וואס איז כנסה ראשון? ווייל ס'איז געווען א חופה, איז רש"י די לעצטע דריי ווערטער פון עמוד לייגט צו, ועליו לדעת שנבעלה, וואלט דער שמעון דער צווייטער געדארפט פארשטיין אז אויב ס'איז געווען א חופה, קען ער שוין נישט זיין זיכער אז זי איז א בתולה. איז די אמת איז הגם אז ס'איז דא עדים, איז די ראשונים דריקן זיך אויס באופן אז הגם אז ס'איז דא עדים דבר, ער האט געדארפט וויסן, היה על השני לדעת, ער וואלט געדארפט וויסן. ס'קען אי אפשר לשמור אויף דעם ענין, מ'קען נישט אכטונג געבן אויף דעם ענין צו זיין 100 פראצענט זיכער אז זי איז נישט נבעל געווארן, ווען מיר ווייסן אז ס'איז דא א מאן מיט א ווייב וואס זענען שוין געווען אונטער א חופה, איז עס אזוי ווי די מושג פון אין אפוטרופוס לעריות, ס'הייסט נישט עריות, ס'איז דאך א מאן מיט א ווייב, ס'איז נאכמער, מיר קענען נישט, ס'קען נישט זיין אויף דעם א ריכטיגע שמירה. אז דו האסט גענומען איינער וואס איז נאך א חופה, שוין, האסטו געדארפט וויסן אז זי איז אז זי איז נישט בחזקת בתולה, פארקערט זי איז בחזקת בעולה, האסט נישט קיין טענה פון מקח טעות. מיר גייען אריבער י"ב עמוד א'. זאגט די גמרא, אמר רבה, יעצט דער רבה גייט אפלערנען די דריי ווערטער שהרי כנסה ראשון אנדערש ווי מיר האבן געלערנט. אונז האבן עס יעצט געטייטשט שהרי כנסה ראשון אז די גאנצע סיבה פארוואס ער האט נישט קיין טענה און פארוואס ער דארף איר יא געבן א מנה איז וויבאלד ער וואלט געדארפט וויסן, ער וואלט געדארפט וויסן. רבה גייט אפלערנען אנדערש, רבה זאגט זאת אומרת, כנסה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה יש לה כתובה מנה. רבה לערנט אז אפילו א אישה וואס איז באמת געווען בחזקת בתולה און ער איז אינגאנצן אפגענארט געווארן, אף על פי כן איז די הלכה אז זי באקומט א מנה, ס'הייסט נישט קיינמאל נישט קיין מקח טעות אפילו ווען ער מיינט באמת און ס'איז נישט געווען קיין כניסה לחופה לשם נישואין, אלעמאל אפילו ס'איז כנסה בחזקת בתולה ממש הייסט עס נישט קיין מקח טעות. די אמת איז, נישט רבה איז נישט דער ערשטער וואס דערמאנט דער שיטה, פריער דא אין י"א עמוד ב' איז געברענגט געווארן א שיטה פון רב ששת אז ס'הייסט נישט קיין מקח טעות, כנסה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה, יש לה כתובה מנה שוין געשטאנען פריער. רבה לערנט עס אבער פון די ברייתא, רבה האט געלערנט מיט רב ששת אז אויב ס'שטייט אין השני יכול לטעון טענת בתולים, מיינט דאס אלעמאל ווען איינער האט גענומען א אישה בחזקת בתולה און נאכדעם נמצאת בעולה, איז קיינמאל קען ער נישט האבן קיין טענה און אלעמאל יש לה כתובה מנה. איי, ווי האט רבה עס געקענט לערנען פון די ברייתא? די ברייתא האט דאך דריי ווערטער שהרי כנסה ראשון. שהרי כנסה ראשון איז משמע אז וויבאלד ער וואלט געדארפט וויסן, וויבאלד ער האט זיך באנארישט, ער האט געוואוסט אז זי איז שוין געווען אין א חופה, ס'איז משמע מתוך דברי הברייתא אז ס'איז טאקע נאר דא ווייל ס'איז נישט קיין מקח טעות ווייל ער וואלט געדארפט וויסן. אבער א פשוטע ציור, ווען ער האט גענומען א פשוטע אישה האט געמיינט בחזקת בתולה, איז משמע די ברייתא אז ער האט יא א טענת בתולים, רבה לערנט נישט אזוי, פון די ברייתא לערנט מען אז קיינער האט קיינמאל נישט קיין טענה, מ'קען נישט זאגן מקח טעות. וואס איז פשט? איז תוספות, דיבור המתחיל כנסה בחזקת בתולה מסביר אינגאנצען אנדערש די ווערטער שהרי כנסה ראשון. ער זאגט אזוי תוס' פירש ריב"ם אז דער מענטש האט נישט קיין טענת בתולים פארוואס? ווייל עס איז זייער א אינטערעסאנטע וועג פון מסביר זיין. יעדע כתובה האט צוויי האלבע. ס'איז דא די ערשטע מנה און ס'איז דא די צווייטע מנה. די ערשטע 100 זוז, די ערשטע מנה, גיט יעדע מאן פאר א ווייב נישט משנה צו זי איז א בתולה צו נישט. ס'איז דא נאך 100 זוז, וואס דאס איז אזוי ווי א תוספת, ביסט א בתולה, באקומסט נאך מער, קומסט נאך 100 זוז. איז רש"י, איז תוס' מסביר אזוי. ווען ס'שטייט אין די ברייתא אז אין השני יכול לטעון טענת פסולין שהרי כנסה ראשון, מיינט די ווערטער שהרי כנסה ראשון צו זאגן, ווען א מענטש האט גענומען א אישה וואס איז שוין געווען לאחר נישואין, איז א אישה וואס איז בחזקת ס'איז לאחר נישואין און די אמת איז ער דארף איר נאר געבן הונדרעט זוז, מיר האבן שוין געזען אין די משניות פריער ברגע וואס א אישה איז שוין געווען נשואה איז ער נאר מחויב צו געבן הונדרעט זוז נישט משנה וואס, דאס איז קלאר. זאגט אויב אזוי די ברייתא, דו האסט נישט וואס צו טענה'ן א טענת פסולים, ווייל די טענת פסולים וואס א מענטש האט, לשיטת רב ששת און רבה האלט אזוי, טענת פסולים איז אלעס ווען דו ווילסט האבן א טענה נישט צו דארפן צאלן די תוספת דברים, די צווייטע הונדרעט זוז, אויף דעם איז דא אמאל א מושג איינער קען טענה'ן, פארוואס דארף איך געבן 200, זי איז נישט קיין בתולה, איך האב געמיינט אז, איך האב זיך מתחייב 200 ווייל איך האב געמיינט אז זי איז א בתולה. זאגט אויב אזוי רבה, די ברייתא זאגט, דו האסט נישט וואס צו טענה'ן, ווייל דער ערשטע מנה דארף מען דאך אלעמאל געבן, נישט משנה זי איז א בתולה זי איז א בעולה, ס'איז נישטא אזא זאך אז מען ווערט פטור פון די ערשטע מנה, די צווייטע מנה, די צווייטע מנה וואלסטו סיי ווי סיי נישט געדארפט געבן, ווייל דו האסט געוואוסט אז דו נעמסט א אישה נשואה, זי האט געוואוסט אז זי איז שוין געווען אונטער די חופה, האסטו לכתחילה זיך נישט מתחייב געווען יענע מנה. איז דו האסט זיך מתחייב געווען איין מנה, יענע מנה קענסטו גארנישט טון עס אראפצונעמען פון דיר די התחייבות, וויבאלד אז א אישה, א מענטש וואס נעמט א אישה, נישט משנה וועלכע מצב מוז ער איר אלעמאל געבן א מנה, און די צווייטע מנה האסטו נישט וואס צו טענה'ן ווייל דו טאקע דארפסט עס נישט געבן, איז ווייל לכתחילה זיך נאר מתחייב געווען איין מנה איז נישט געבליבן לגבי וואס דו זאלסט האבן א טענה. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, איז רבה האט טאקע געלערנט אז יעדע איש אפילו ער ווערט אפגענארט לגמרי דארף ער איר געבן א מנה, ס'הייסט נישט קיין מקח טעות. רב אשי אמר בעלמא לא למימר לך לית לה כלל, בדרך כלל ווען מען נארט באמת אפ א מאן באקומט די אישה גארנישט אפילו נישט קיין מנה, ושאני הכא שהרי כנסה ראשון, דאס הייסט בדרך כלל קען א מענטש יא טענה'ן מקח טעות, דא איז אנדערש וויבאלד ער האט ער האט געדארפט וויסן, ס'איז די גמרא לפי רב אשי לערנט אזוי ווי מיר האבן געלערנט די ברייתא לכתחילה, ווען זאגט מען אז ס'איז נישט קיין מקח טעות ווען א מענטש וואלט געדארפט וויסן, אבער אויב ער וואלט טאקע נישט געדארפט וויסן ער איז באמת אפגענארט געווארן האט ער א טענה פון מקח טעות. איז רבה און רב אשי דינגען זיך צו איינער וואס האט געמיינט אויף א אישה אז זי איז א חזקת בתולה, און שפעטער איז אים נתברר געווארן זי איז א בעולה, רב אשי לערנט אז ס'איז מקח טעות רבה לערנט אז נישט, אבער כולי עלמא מודו אז ווען איינער האט גענומען א אישה לאחר שנכנסה לחופה קען ער זיכער נישט טענה'ן, פארוואס קען ער נישט טענה'ן, אפילו לויט רב אשי קען ער נישט טענה'ן ווייל ער וואלט געדארפט וויסן, ער וואלט געדארפט פארשטיין, דעמאלס הייסט עס זיכער נישט מקח טעות. יעצט גייט די גמרא צוריק צו די עיקר דין פון די ברייתא אז ער האט נישט קיין טענה, איז די גמרא פרעגט א שאלה, די לשון פון די ברייתא איז געווען אין השני יכול לטעון טענת פסולים, איז די גמרא האט פארשטאנען, רש"י איז אזוי מסביר, אז מיר פרובירן נישט אז ער זאל קומען אין בית דין בכלל, ער דארף אפשר נישט חתונה האבן מיטוואך ביינאכט, אפילו ער וועט יא קומען צו בית דין איז דא אנדערע ראשונים וואס לייגן צו, ער וועט בכלל נישט הערן וואס ער האט צו זאגן. דאס איז אלץ ליגט אין די לשון, ער קען נישט טענה'ן בכלל די טענה, האסט נישט וואס צו קומען אין בית דין. פרעגט די גמרא וניחוש שמא תחתיו זינתה. ריכטיג ווען דו רעדסט לגבי די געלט פון די כתובה וויפיל ער דארף געבן, זאל שוין זיין טאקע אין הכי נמי, לכולי עלמא האט נישט קיין שום ענין צו קומען אין בית דין, ווייל די מנה וועט ער זיכער מוזן געבן, האט ער נישט וואס צו קומען, אבער פארוואס זאגט מען ער האט נישט וואס צו קומען אין בית דין בכלל, מיר דארפן דאך וויסן אויב זי האט מזנה געווען נאך די אירוסין, דאס איז אונז זייער נוגע לגבי די חלק האיסור שבו, ווייל ער טאר נישט וואוינען מיט איר. איז פארוואס האט מען געזאגט ער זאל נישט קומען בכלל אין בית דין, ניחוש זאל מען מורא האבן שמא תחתיו זינתה. באמת איז אז ס'איז דא אריכות דברים אין די ראשונים דא, פארוואס דארף מען חושש זיין, מיר האבן דאך געלערנט אין דף ט' אז בדרך כלל דארף מען נישט חושש זיין, ווייל נארמאל איז דאס א ספק ספיקא, אדער איז דאס געווען פאר די אירוסין, אפילו אויב ס'איז געווען נאך די אירוסין אפשר איז דאס געווען באונס, אבער רש"י אין דף ב' עמוד א' האט געלערנט אז אפילו באופן של ספק ספיקא איז ווילן מיר אז ער זאל קומען אין בית דין כדי אז ס'זאל קומען עדים און ס'זאל ארויסגיין א קול, איז לכאורה לויט רש"י די גמרא מיינט צו פרעגן, פארוואס זאגסטו אז ער זאל נישט קומען אין בית דין, ווייל ער גייט נישט האבן קיין געלט צו פאדערן דארטן, אבער אונז זענען מחויב אים צו שיקן אין בית דין זאל ער קומען אין בית דין ווייל אונז ווילן אז ס'זאל ארויסגיין א קול, איז אונז ווילן ס'זאל ארויסגיין א קול אזוי וועט קומען עדים, איז אפילו אויב ס'איז א ספק ספיקא, מיר דארפן אים שטופן ער זאל יא קומען אין בית דין, איז די קשיא איז אויף די לשון אז ער האט נישט קיין שום סיבה צו טענה'ן קיין שום ענין צו קומען אין בית דין. ענטפערט די גמרא אמר רב שרביא, דא וואס מיר הייסן אים נישט קומען אין בית דין רעדט זיך אויס באופן וואס איז טאקע נישט דא קיין חשש שזינתה לאחר האירוסין, כגון שקידש ובעל לאלתר, ס'רעדט זיך אז ס'איז נישט געווען אזוי ווי אמאליגע צייטן אסאך צייט צווישן די אירוסין מיט די נישואין, נאר ס'איז געווען גלייך נאך די קידושין איז גלייך געווען די נישואין די ביאה, און ס'איז טאקע נישט געווען קיין מציאות פון זינתה לאחר האירוסין, איז נישט דא קיין סיבה ער זאל קומען אין בית דין. ואיכא דמ, זאגט יעצט די גמרא, די מחלוקת רבה מיט רב אשי וואס זיי דינגען זיך צו א אישה וואס איז, ס'איז, מיר האבן געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט אז א מענטש האט גענומען א אישה לאחר החופה און ער האט עדים אז זי איז נישט נבעלה, אף על פי כן איז דא א טענה אויף אים, דו האסט געדארפט פארשטיין, און מ'האט געהאט א מחלוקת רבה מיט רב אשי צו אלעמאל כנסה בחזקת בתולה נמצאת בעולה יש לה כתובה ומנה, צו נאר אין אזא סארט אופן וואס ער וואלט געדארפט פארשטיין, די גאנצע שקלא וטריא, אונז האבן מיר געזאגט אויף א ברייתא, אבער איכא דמתני לה אמתניתין. אנדערע האבן עס געלערנט גלייך אויף די משנה. אין די משנה שטייט די זעלבע דין, אבער ס'פעלט איין חלק, שטייט בתולה, א אישה וואס זי איז א בתולה, אויב זי איז א אלמנה אדער גרושה אדער חלוצה מן הנישואין איז כתובתן מנה, אפילו זי איז א בתולה, אבער אויב זי איז שוין געווען נשוי, באקומט זי נאר א מנה, און אין משנה איז שוין געשטאנען די ווערטער אין להם טענת בתולים, אז איינער וואס נעמט א אישה לאחר נישואין האט נישט קיין טענה פון בתולים, איז דא איז שטייט נישט די חלק אז ס'איז געווען עדים אשר לא נסתרה, אבער סתם אז ער האט גענומען א אישה לאחר נישואין האט ער נישט קיין טענת בתולים. איז די גמרא זאגט, בתולה מן הנישואין היכי משכחת לה, ווען איז שייך, כגון שנכנסה לחופה ולא נבעלה. דאס איז די מציאות, איז דאס די זעלבע ציור פון די ברייתא, נאר ס'איז נישטא קיין עדים אז ס'איז לא נבעלה. איז לויט די גירסא האט רבה מיט רב אשי געזאגט אויף די משנה, אמר רבה, אויב די משנה זאגט אז א אישה שנכנסה לחופה ולא נבעלה באקומט נאר א מנה, הגם אז זי איז א בתולה, האט רבה געלערנט זאת אומרת אז אלעמאל כנסה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה כתובתה מנה, אזוי ווי פריער. פארוואס? ווייל קיינמאל הייסט עס נישט קיין פולע מקח טעות, ווייל מיר קוקן עס אן כאילו די מאן וואלט גענומען די אישה סיי ווי סיי. רב אשי אמר, לעולם אימא לך בעלמא לית לה כלל, נארמאל הייסט עס יא א מקח טעות, שאני הכא, ווייל ער וואלט געדארפט פארשטיין שהרי נכנסה לחופה. איז דא אויך לפי די גאנג איז וליחוש שמא תחתיו זינתה, אמר רב שרביא כגון שקידש ובעלה לאלתר. איז די גמרא פירט אויס אז דער די צוויי גירסאות צו מיר זאגן רבה מיט רב אשי אויף די ברייתא צו מיר זאגן עס אויף די משנה איז דא א חילוק. מאן דמתני לה אברייתא, דער וואס האט געלערנט אז רב אשי האט געזאגט אויף די ברייתא אז נאר דא וואלט ער וואלט געדארפט וויסן, כל שכן אמתניתין, זיכער ביי די משנה איז די הלכה אז ער האט נישט קיין טענת בתולים, וואס איז פשט? מה דאך אין די ברייתא וואס דער מענטש האט לכאורה יא צדק מיט זיין טענה, ער זאגט וואס הייסט איך האב געהאט עדים אז לא נבעלה, אף על פי כן זאגען מיר אז מיר פארלאזן זיך נישט אויף די עדים און מיר זאגן פאר דעם מענטש דו וואלסט זיך נישט געדארפט פארלאזן אויף די עדים, וואס דאס איז א גרויסע חידוש, זיכער אין די ציור פון די משנה דארטן איז נישט דא קיין עדים, סתם נכנסה לחופה, ער פארשטייט אז לא נבעלה, דארטן זיכער האט ער נישט קיין טענה, ווייל פארוואס האסטו זיך פארלאזט, פארוואס האסטו באמת געמיינט אז ס'איז נישט נבעלה, ווייל דו האסט נישט געוואוסט, ווייל דו האסט פארשטאנען אז ס'איז לא נבעלה, ס'איז דאך געווען נכנסה לחופה, איז דארטן זיכער וועט רב אשי זאגן זיין הלכה אז לית לה כלל. מאן דמתני לה אמתניתין, דער וואס זאגט עס אויף די משנה, אבל אברייתא לא, וואלט געהאלטן אז רב אשי וואלט נישט געזאגט זיינע ווערטער אויף די ברייתא, ווייל נאר ביי די משנה טאקע קען רב אשי זאגן פאר די מענטשן, דו, ריכטיג, דו הייסט נישט קיין מקח טעות ווייל דו האסט געדארפט פארשטיין אז ס'איז נבעלה, אבער ביי די ברייתא באמת, משום די די גירסא האט געהאלטן אז רב אשי וואלט זיך נישט געדונגען אויף די ברייתא, ווייל אין די ברייתא אבל אברייתא לא, משום דמצי אמר לה, אנא אעדים סמכי, ער קען זאגן כ'האב זיך פארלאזט אויף עדים, איז די גירסא האט געהאלטן אז רב אשי וועט האלטן אין דעם ציור אז ער באמת האט יא א טענת בתולים. איז למעשה לסיכום האבן מיר אזוי, מיר האבן איין מחלוקת רבה מיט רב אשי, וואס די מחלוקת איז שוין געווען פריער א מחלוקת אין דף י"א עמוד ב', סתם אזוי, א מענטש וואס נעמט א אישה בחזקת בתולה און שפעטער נמצאת בעולה, וואס עס זעט זיך אויס עס איז א מקח טעות, רב אשי לערנט אז ס'הייסט א מקח טעות, רבה לערנט אז ניין. ס'הייסט נישט במדריגה וואס דער מענטש קען חוזר זיין פון די גאנצע מקח, ער דארף נישט געבן מער ווי א מנה, אבער ער קען נישט זאגן איך וויל חוזר זיין פון די גאנצע זאך, דאס איז איין מחלוקת, און איין זאך וואס מיר האבן קלאר איז דעם חלק אז דאס איז ברור אז א מענטש וואס האט גענומען א אישה נאכדעם וואס זי איז געווען אונטער די חופה, און שוין נתברר געווארן אז אז זי איז א בעולה, דאס איז קלאר אז ער קען נישט האבן קיין טענות, וויבאלד ער וואלט געדארפט פארשטיין אז זי איז שוין געווען א בעולה ווייל ס'איז שוין געווען אונטער די חופה, נאר פונקט אין וועלכע ציור האבן מיר א מחלוקת בדעת רב אשי, צו נאר ווען ס'איז דא, צו נאר סתם אזוי האבן מיר טענות אויף אים, אבער ווען ס'איז דא עדים קען ער באמת יא האבן א טענת בתולים. ווייל ער זאגט איך האב זיך פארלאזט אויף די עדים, אדער אפילו ווען ס'איז דא עדים שלא נבעלה, וואלט ער זיך נישט געדארפט פארלאזן, ווייל ער וואלט געדארפט פארשטיין אז אויב ס'איז עליו לדעת שנבעלה, ווי רש"י זאגט אין י"א עמוד ב' די לעצטע דריי ווערטער. זאגט די הייליגע משנה. די משנה ברענגט נאך אופנים וואס דער בעל האט נישט קיין טענת בתולים, פריער האט מען געזען אז ס'איז דא אופנים וואס א מענטש האט נישט קיין טענת בתולים אויב זי איז שוין געווען אונטער די חופה, די משנה זאגט ווייטער האוכל אצל חמיו ביהודה, אויב איינער א חתן איז געגאנגען צו זיין שווער און זיין כלה געווען דארטן אויב ס'איז געווען ביהודה שלא בעדים ס'איז נישט געווען קיין עדים אז זיי האבן זיך נישט מתייחד געווען, איז שפעטער אינו יכול לטעון טענת בתולים, פארוואס? ווייל אין יהודה פלעגט זיין דער סדר מפני שמתייחד עמה. זיי פלעגן זיך מייחד זיין אין די פלאץ יהודה, א מקום צווישן די אירוסין מיט די נישואין, ס'קען זיין אז ער האט אז עס איז געווען א ביאה בא עליה, און שפעטער קען ער נישט קומען מיט טענות אז ער האט געטראפן פתחה פתוח, ווייל מ'וועט טענה'ן צו אים ס'איז געקומען פון דיר. די ביאור פארוואס ביהודה פלעגט מען זיך מתייחד זיין איז זענען די ראשונים מסביר ווייל ס'איז געווען א א גזירה אז כל בתולה שנישאת ברביעי תיבעל להגמון תחילה, איז ס'איז געווען א געפערליכע גזירה אז די גוים פלעגן קומען און נעמען די בתולות, איז דא איז געווען אזא זאך די בני יהודה האבן געמאכט א חשבון אז אויב מ'וועט מייחד זיין די חתן מיט די כלה וועט זיין ליבו גס בה, איז די ראשונים געבן ארויס די ווארט אזוי, וויבאלד אין האישה כורתת ברית אלא במי שעשה כלי, איז וועט אויסקומען אזוי, אז עס וועט זיין אויב ס'וועט זיין פארדעם א יחוד צווישן די חתן מיט די כלה, אנדערע זאגן אז ס'איז געווען א ביאה צווישן די חתן מיט די כלה, איז דעמאלטס אויב ס'וועט זיין תיבעל להגמון וועט עס אויטאמאטיש זיין א אונס, וויבאלד אז זי וועט באמת זיין קשור צו איר מאן און זי וועט באמת נישט וועלן, איז כדי אז מען זאל אוועקשטעלן אז ס'איז א ענין פון א אונס, עס זאל ווערן במציאות אז זי וויל נישט, האט מען געמאכט פארדעם אז עס זאל זיין א שטארקע קשר צווישן די חתן מיט די כלה. אבער על כל פנים די דין פון די משנה איז אז ער קען שוין נישט טענה'ן טענת בתולים אויב ס'איז געווען א יחוד. זאגט די גמרא, מדקתני האוכל, שטייט נישט ביהודה אין טענת בתולים, שטייט אויב ס'איז געווען אזא סארט מצב וואס ער איז געגאנגען דארטן דעמאלט, מכלל דאיכא דוכתא ביהודה נמי דלא אכלי, איז משמע ס'איז דא מקומות אין יהודה וואס מ'עסט נישט, און דארטן באמת קען מען יא האבן א טענה. אמר אביי שמע מינה ביהודה נמי מקומות מקומות יש, מ'קען טאקע ברענגען א ראיה פון דא אז ס'ווענדט זיך אין די פלאץ, און באמת איז נוגע להלכה אז אמאל האט ער א טענת בתולים אמאל נישט, ס'ווענדט זיך אין וואס א מקום ביהודה ער איז. כדתניא אמר רבי יהודה ביהודה בראשונה היו מייחדים את החתן ואת הכלה שעה אחת קודם כניסתן לחופה כדי שיהא ליבו גס בה, אזוי ווי מיר האבן פריער געלערנט, אבער בגליל לא היו עושים כן, אין גליל האט מען נישט געטון אזוי. נאך א זאך האט מען געזען אין די ברייתא, ביהודה בראשונה היו מעמידים להם שני שושבינים, אחד לו ואחד לה, כדי למשמש את החתן ואת הכלה בשעת כניסתן לחופה. וואס איז די למשמש? מען זאל אכטונג געבן, לפשפש מיינט, רש"י זאגט משמש מיינט לפשפש ולמשמש במעשיהם באותו הלילה, אז איינער זאל נישט קאליע מאכן די צווייטע. דאס הייסט מען דארף האבן אזוי ווי א שומר, איינער א שומר אז זי זאל נישט ברענגען א סדין וואס ס'איז שוין דא דם, כדי צו מעלים זיין אז זי איז שוין נישט קיין בתולה, איז זי צו ברענגען א סדין כאילו ס'זאל זיך אויסזען כאילו ס'איז נייע דם, און מ'האט געדארפט אכטונג געבן אז ער זאל נישט מאבד זיין די ראיות און שפעטער קומען טענה'ן לבית דין אז ער האט נישט געטראפן קיין דם, האט מען געברענגט שושבינים דארטן, ובגליל לא היו עושים כן, אין גליל האט מען נישט געטאן אזוי. נאך א זאך, ביהודה בראשונה היו שושבינים ישנים בבית שחתן וכלה ישנים בו. איז איז אפשר אפשר פאר מען גייט דא צו ביהודה בראשונה, א נקודה וואס רש"י זאגט, מיר האבן געלערנט דערווייל צוויי זאכן וואס איז דא א חילוק יהודה מיט גליל, איינע אז ס'פלעגט זיין מייחדין את החתן ואת הכלה, און די צווייטע אז ס'פלעגט זיין שני שושבינים אחד לו ואחד לה, וואס רש"י לערנט אויס, רש"י איז מסביר, ס'גייט נישט ארויף אויף די זעלבע פלאץ, ס'מוז זיין אז ס'איז געווען צוויי פלעצער, במקום שנהגו למשמש האט מען נישט האט נישט געווען קיין ענין פון מייחד זיין, איז פארקערט ווייל מ'האט דאך פריער געלערנט אז אויב זיי זענען זיך מתייחד איז נישטא קיין טענה, איז ס'קען נישט זיין זיי האבן זיך מתייחד געווען און נאכדעם האט מען געברענגט שושבינים צו בודק זיין צו ס'איז דא דם, ווייל אויב ס'וועט נישט זיין וועט ער קענען קומען מיט א טענה, ער קען דאך סיי ווי סיי נישט האבן קיין טענה, ער האט זיך מתייחד געווען, און ס'איז דא א מקום אין יהודה וואס דארטן פלעגט מען מייחד זיין. און שוין, דעמאלטס האט מען נישט געשיקט שושבינים, ווייל דעמאלטס האסטו נישט קיין שושבינים צו שיקן, ווייל ער קען סיי ווי סיי נישט טענה'ן גארנישט. נאכדעם איז געווען א אנדערע פלאץ וואס מען פלעגט שיקן שני שושבינים, וואס איז געגאנגען ממשמש זיין די חתן מיט די כלה, וואס דאס איז אין די פלעצער וואס מען פלעגט נישט מייחד זיין, האט מען געדארפט בודק זיין טאקע צו ס'איז צו ער האט א זכות טענה צו נישט. די דריטע זאך ביהודה בראשונה היו שושבינים ישנים בבית שהחתן וכלה ישנים בו, ובגליל לא היו עושים כן. די שושבינים פלעגן בלייבן דארטן. ווייל זיי האבן טאקע געוואלט זען שפעטער ביינאכט, נאכדעם האבן זיי גענומען דעם סדין, איז זיי האבן געדארפט אכטונג געבן אז זיי זאלן נישט מעלים זיין, איז דא דאס האבן זיי דאס איז געווען די דריטע זאך, דאס זיי האבן אכטונג געגעבן נאכדעם האבן זיי זיך אפגערוט דארטן אין אין א פלאץ און געווארט פאר די חתן מיט די כלה. די ברייתא פירט אויס נאך די דריי חילוקים צווישן יהודה מיט גליל, וכל שלא נהג כמנהג הזה אינו יכול לטעון טענת בתולים, דער וואס האט זיך נישט געפירט אזוי קען נישט טענה'ן טענת בתולים. איז אהייא, פון וועלכע פון די מנהגים וואס מען רעדט דא, איז אויב מען האט עס נישט געטון קען מען נישט האבן קיין טענה. אילימא ארישא, איז וואס וועט עס מיינען? אז איינער וואס האט זיך נישט געפירט ווי די מנהג פון יהודה, און האט זיך נישט מתייחד געווען, כל שנהג מיבעי ליה, פארקערט, אויב מען האט זיך נישט מתייחד געווען קען מען האבן א טענה, אויב מען האט זיך יא מתייחד געווען, דעמאלטס קען מען נישט האבן קיין טענה. איז די גמרא זאגט כל שנהג מיבעי ליה, עס וואלט געדארפט שטיין איינער וואס האט זיך יא געפירט אזוי. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, איז קען עס נישט ארויף גיין אויף די רישא, אלא גייט עס ארויף אויף די סיפא, די סיפא מיינט אז איינע פון די זאכן וואס מען טוט ביהודה, וואס מען דארף טאקע דווקא יא טון. אז מען דארף אכטונג געבן און מען דארף זען אז ס'זאל טאקע זיין באופן אז ס'זאל זיין טאקע ריכטיגע ראיות, ער קען נישט קומען סתם טענה'ן, ער דארף האבן א ראיה, איז יעצט טאקע וואלט געפאסט זייער ריכטיג, מ'וועט זאגן אז אויב מ'האט נישט צוגעשטעלט שושבינים, וואס די שושבינים דארפן זיין א ראיה אז ס'איז טאקע א ריכטיגע טענה, אז מ'האט נישט צוגעשטעלט שושבינים, קען ער נישט קומען האבן א טענה. פרעגט אבער די גמרא כל שלא מושמש מיבעי ליה, וואס מיינט די ווערטער כל שנהג משמע אז כל שלא נהג משמע ער האט נישט געטון וואס ער האט צו טון, איז מיר האבן פריער געזען אז ס'איז דא צוויי שושבינים, איינער מצד החתן איינער מצד די כלה, צד החתן איז בודק צו די כלה ברענגט נישט א סדין מיט דם, צד הכלה איז בודק אז די חתן זאל נישט טאקע מעלים זיין די ראיות, איז כל שלא נהג משמע אז ער האט נישט געטון וואס ער דארף קען ער נישט האבן קיין טענה. איז ס'גייט פארקערט, אויב ער האט נישט געטון וואס ער דארף און זי האט יא געטון וואס זי דארף, ס'הייסט זי, אירע שושבינים האבן בודק געווען אז ער זאל נישט מעלים זיין, קען ער זיכער האבן א טענה. אויב ער האט נישט געטראפן קיין שום דם קען ער האבן א טענה. ס'וואלט געדארפט שטיין פארקערט, כל שלא מושמש, אז זיי, זייער צד, די כלה'ס צד האט נישט געטון גארנישט, און זיי האבן נישט אכטונג געגעבן אז ער זאל נישט אוועקנעמען די סדין, אז זיי האבן נישט אכטונג געגעבן קען דאך זיין אז ער קומט און זאגט אז ס'איז גארנישט דא, און באמת איז יא געווען, איז אז זיי האבן נישט געטון וואס זיי דארפן דעמאלס האט ער נישט קיין טענה, אבער אז ער האט נישט געטון זיין חלק איז כל שכן אז ער האט א טענה, ווייל פשט איז אזוי מ'האט אים אכטונג געגעבן אז ער זאל נישט צונעמען דעם סדין, ער האט גראדע נישט אכטונג געגעבן אז זי זאל נישט קומען מיט א סדין מיט דם. איז וואס קען זיין אז זי געקומען מיט א סדין מיט דם? ער שרייט דאך אז ס'איז נישט דא קיין דם, און באמת זי קומט נישט מיט גארנישט, מען רעדט דאך נישט דא באופן וואס זי קומט מיט א סדין מיט דם, פארקערט ער זאגט אז ס'איז נישט דא און קיינער טרעפט נישט, עס שטימט נישט אין די ברייתא. איז די גמרא זאגט, וואס איז פשט אין דעם אז. אז עס שטייט אז אז עס שטייט כל שלא אז עס שטייט כל שלא נהג, אמר אביי לעולם ארישא, שטייט ער גייט ארויף אויף די רישא ותני כל שנהג, אנשטאט כל שלא נהג זאג כל שנהג. אמר ליה רבא והא כל שלא נהג קתני ווי קען מען בייטן מן הקצה אל הקצה, אלא אמר רבא הכי קאמר, כל שלא נהג מנהג בגליל ובגליל, איינער אין גליל וואס בדרך כלל האט מען זיך נישט מתייחד, איינער וואס האט זיך נישט געפירט די מנהג אזוי, ער האט זיך געפירט די מנהג יהודה בגליל, ער האט זיך יא מייחד געווען, ער קען נישט טענה'ן טענת בתולים, אינו יכול לטעון טענת בתולים. רב אשי אמר לעולם אסיפא, ותני כל שלא מושמש, מען דארף טאקע אזוי משנה זיין די גירסא. כך או כך, למעשה, ווי האט מען אריינגעקומען אין די גאנצע ברייתא, ווייל פריער איז געשטאנען אז ס'איז דא מקומות מקומות ביהודה. אין די חלק פון די ברייתא פריער האט מען געזען אז ס'איז דא מקומות מקומות ביהודה, ווייל ס'איז געשטאנען אז ס'איז דא מקומות וואס מ'איז מייחד און ס'איז דא מקומות וואס מ'שטעלט שושבינים, און ווען מ'האט שוין דעמאלט אויסגערעדט ס'קען נישט זיין אין די זעלבע פלאץ, ווייל אדער דאס אדער דאס. זאגט די משנה. אחת אלמנת ישראל ואחת אלמנת כהנים כתובתה מנה, א אלמנה איז אלעמאל באקומט זי נאר א מנה, אפילו זי איז א אלמנה וואס איז א בת כהן, וואס איז א חשוב'ע, איז אפשר הגם אז זי איז א אלמנה זאל מען איר געבן 200, מען זאגט נישט אזוי, נישט משנה וואס איר יחוס איז, אלעמאל איז איר כתובה זי באקומט נאר איין מנה. אבער די משנה זאגט אויס אז ס'דא ביי בתולות וואס מ'האט יא געמאכט א חילוק, אז בית דין של כהנים היו גובין לבתולה 400 זוז, א בת כהן, א בתולה פלעגט מען בעטן פאר איר 400 זוז, ולא מיחו בידם חכמים, מ'האט געלאזט די בית דין נעמען, ווייל היות זי איז א חשוב'ע ווייב, זי איז א בת כהן, איז ווען זי האט חתונה צו א ישראל, איז די ישראל באקומט כאילו א חשוב'ערע זאך פאר אים. און אפילו ווען זי האט חתונה צו א כהן, זי איז א חשוב'ע, זי איז א בת כהן, פלעגן די בית דין של כהנים בתקופה מסוימת בזמן המשנה פלעגן זיי נעמען 400 זוז פאר אזא אישה. די גמרא ברענגט א ברייתא תנא, ואלמנת כהנים כתובתה מאתים, אין די ברייתא האט מען געלערנט אז אז אפילו אלמנה וואס איז א בת כהן באקומט 200 זוז, פרעגט די גמרא גלייך, אין די משנה געשטאנען נישט אזוי, ואנן תנן, אחת אלמנת ישראל ואחת אלמנת כהנים כתובתן מנה, ביי בתולות איז דא א חילוק, אלמנה האבן מיר געזען איז אלעמאל א מנה, אמר רב אשי, שתי תקנות הוו, ס'איז געווען צוויי תקופות, ביי אלמנה בת כהן, מעיקרא תקינן לבתולה ארבע מאות זוז, א בתולה פון א כהן איז געווען 400, און לאלמנה האט מען געזאגט זאל זיין א פשוטע מנה, מיר גייען אריבער י"ב עמוד ב', כיוון דחזו דמזלזלי בהו, דאס הייסט מענטשן פלעגן מזלזל זיין אין די אלמנות, און זיי פלעגן זיי מגרש זיין, ווייל די כתובה איז געווען גאר ווינציג, און עס איז געווען א בזיון פאר די אלמנות בת כהן, האט מען געמאכט א נייע דין תקינו להו מאתא, האט מען געמאכט א נייע דין אז די אלמנות פון א בת כהן זאלן האבן 200 זוז, איז באמת איז יעדע אלמנה איז כתובתה מנה. איז פארוואס האט מען נאר געמאכט די תקנה פאר אלמנה פון א בת כהן, אז ס'דא א חשש מענטשן וועלן איר גלייך מגרש זיין ווייל ס'וועט זיין קלות בעיניו להוציאה ווייל ס'איז נאר איין מנה, יעדער אלמנה איז דא, וואלט מען געדארפט מאכן א דין אז יעדע אלמנה זאל באקומען 200 זוז אין יענע תקופה. רש"י זאגט אף על פי שאלמנות ישראל נמי כתובתן מנה. אבער די כהנים זענען חשוב'ער, איז דארף מען מער חושש זיין פאר די גנאי פון די בנות כהן, בנות כהן, פון די כהנים, מער ווי די פשוט'ע ווייבער, איז די פראבלעם געווען ביי אלע אלמנות אז ס'איז גרינג זיי צו מגרש זיין, אבער דאס וואס מיר דארפן דאגה'ן און מאכן א תקנה אז מ'דארף טאקע געבן 200 זוז, איז חשוב'ער און וויכטיגער פאר בנות פון כהנים, ווייל מ'דארף חושש זיין פאר זייער גנאי מער. די גמרא זאגט אבער כיוון דחזו ס'איז געווען א שפעטערדיגע תקופה, כיוון דחזו דקא פרשן מינייהו, מענטשן האבן האבן שוין נישט גענומען אלמנה פון א פון א כהן, פארוואס דאמרי מענטשן האבן געזאגט, אדנסבינן אלמנות כהנים, פארוואס זאל איך נעמען אלמנה פון א כהן, ניזיל ניתיב בתולה בת ישראל, איך קען נעמען א בתולה בת ישראל ס'איז דאך די זעלבע פרייז, א שאד איך קען נעמען א בתולה פאר די פרייז. אהדרינהו למילתייהו, האבן זיי צוריקגעדרייט און מבטל געווען די תקנה. קומט אויס אז אונזער משנה וואס זאגט אז א אלמנה וואס איז א בת כהן באקומט אויך נאר איין מנה, דאס איז למעשה געווען אנהייב און ביים סוף, אבער אינמיטן איז געווען א שלב וואס מ'האט יא געגעבן 200, אז דו טרעפסט א ברייתא אלמנות כהנים איז די הלכה 200 זוז, ס'גייט ארויף אויף יענע תקופה אינמיטן. די גמרא זאגט ווייטער בית דין של כהנים וכו' האבן געזאגט אז מען קען נעמען 400 זוז פאר בת כהן א בתולה, אמר רב יהודה אמר שמואל לא בית דין של כהנים בלבד אמרו, אלא אפילו משפחות המיוחסות בישראל אם רצו לעשות כדרך שהכהנים עושים עושים, מען קען מאכן אזוי, ס'איז נישט עפעס א דין ביי כהנים, בית דין קען אוועק שטעלן אז מען זאל געבן מער געלט פאר א משפחה מיוחסת. פרעגט די גמרא מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, מיר האבן געלערנט הרוצה לעשות כדרך שהכהנים עושים, כגון בת ישראל לכהן, און ער וויל זאגן אז אין אזא אופן דארף מען געבן מער ובת כהן לישראל עושין, פרעגט די גמרא בת ישראל לכהן ובת כהן לישראל הוא דאיכא צד כהונה, דעמאלט ווייל איינער פון די צדדים איז א כהן קען מען נעמען מער געלט, אבל בת ישראל לישראל לא, זעט מען לכאורה אז סתם אזוי ביי משפחות וואס זיי האבן נישט קיין צד כהונה איז נישט שייך אז מען זאל אוועקשטעלן א תקנה אז מען דארף געבן מער, זאגט די גמרא ניין, לא מיבעיא קאמר, אלע בעצם קענען געבן און אוועקשטעלן, יעדע כהנים קען אוועקשטעלן אויף יעדע משפחה מיוחסת, אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין צד כהונה, אבער ס'איז א, די ברייתא זאגט א לא מיבעיא, לא מיבעיא בת ישראל לישראל, דלא מצי אמר לה, ער קען איר נישט זאגן עילואי קא מעלינא לך, איז דעמאלס קען ער זיכער נעמען מער, אבל בת ישראל לכהן, דמצי אמר לה, ער קען איר זאגן עילואי קא מעלינא לך, אימא לא וואלט איך געמיינט אז מען קען נישט קא משמע לן, דאס הייסט אז אין די ברייתא שטייט אז מען קען נעמען מער געלט אפילו ווען א בת ישראל האט חתונה פאר א כהן, דאס הייסט אז אז די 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 דארטן וואלט געווען די גרעסטע סברה צו זאגן אז אז די ער קען נישט נעמען מער געלט, ער קען נישט עס הייסט עס איז נישט דא קיין שום סברה לזה ווייל ער די כהן קען עס הייסט מען קען נישט פאדערן פון די מאן מער געלט, די מאן זאגט איך בין א כהן, דו ביסט בת ישראל, וואס עפעס זאל איך דיר געבן מער ווי 200 זוז, איך האב דיר ארויפגענומען צו א גרעסערע מדריגה. און אף על פי כן, אויב זי איז פון א משפחה מיוחסת, הגם אז ער איז א כהן, ער קען, עס איז דא אזא מציאות אוועקשטעלן אפילו ווען איך נעם א בת ישראל, די מאן איז חשוב און זי איז נישט, אבער זי האט א משפחה מיוחסת, קען מען נעמען מער געלט. כל שכן בת ישראל לישראל איז די הלכה אז מען קען אוועקשטעלן כהנים לפי די מצב, עס הייסט בתי דינים קענען אוועקשטעלן מען זאל נעמען מער געלט. זאגט די משנה, הנושא את האשה ולא מצא לה בתולים, ביי די נישואין האט ער נישט געטראפן, היא אומרת משארסתני נאנסתי, זי זאגט ס'איז געווען נאך די אירוסין, דאס הייסט אז בשעת די אירוסין האט ער זיך מתחייב געווען 200, איז דאס געווען א אמת'ע התחייבות, ווייל זי איז באמת געווען א בתולה, ס'איז געשען נאכדעם, און זי זאגט אז ס'איז זיין נישט גוטע מזל, נשתחותה הדעה, ס'איז אזוי ווי ס'איז אריינגעקומען א סאך וואסער אין דיין פעלד, ס'איז געשען. ס'איז געשען צוליב דיין מזל, אבער דו האסט זיך מתחייב געווען כדת וכדין, נאכדעם איז געשען עפעס כאילו צו דיינער א חפץ, אבער דו מוזט ווייטער געבן די 200 זוז. והוא אומר ער זאגט ניין, לא כי, ער זאגט ס'איז נישט ריכטיג, אלא עד שלא ארסתיך, ער זאגט איך האלט אז ס'איז געשען פאר די אירוסין, און אויב אזוי היה מקחי מקח טעות, ווייל איך האב געמיינט איך נעם א בתולה, און ס'איז נישט געווען ריכטיג, דו ביסט שוין דעמאלטס נישט געווען א בתולה. רבן גמליאל ורבי אליעזר אומרים נאמנת, זי איז נאמן. וואס עפעס זאל זי זיין נאמן? איז רש"י זאגט קא סלקא דעתך משום דברי ושמא ברי עדיף. ער קען נישט זיין א ברי, ער זאגט ער מיינט אזוי, ער זאגט אזוי, אבער ער קען נישט זיין ברי. זי קען זאגן ברי וואס איז געשען מיט איר. איז ברי ושמא ברי עדיף איז זי נאמן. מיר זעען אין די גמרא מער, רש"י זאגט דאך קא סלקא דעתך אז דאס איז די סברה. רבי יהושע אומר לא מפיה אנו חיים, איך גלייב איר נישט. אלא הרי זו בחזקת בעולה, זי איז בחזקת בעולה עד שלא תתארס, זי, איך זאג אז זי איז בחזקת בעולה פון פארדעם, והטעתו מיר זאגן אז זי האט אים מטעה געווען עד שתביא ראיה לדבריה, ביז זי ברענגט נישט קיין ראיה איז איך גלייב איר נישט. נו, איז וואס איז די מחלוקת דא ווער ס'איז נאמן? ס'וועט זיין נוגע לגבי די קומענדיגע משניות אויך מער ווי איינמאל, א גרויסע מחלוקת רבן גמליאל רבי אליעזר אויף איין זייט רבי יהושע אויף די אנדערע זייט, און די גמרא הייבט אן מיט א הקדמה, איתמר מיר האבן געלערנט דא אין מסכת בבא קמא, בבא מציעא, דא אויך אין בבא בתרא, באוואוסטע גמרא מחלוקת לגבי ברי ושמא, הלכות ממונות, וואס וועט זיין אז די תובע זאגט פאר א צווייטע מנה לי בידך קומסט מיר א מנה. הלה אומר דער נתבע זאגט איני יודע, איך ווייס נישט צו איך קום דיר, איז דער תובע איז האט א טענת ברי און דער נתבע האט א טענת שמא. רב יהודה ורב הונא אמרי חייב, די ברי ושמא, די ברי איז שטארקער, רב נחמן ורבי יוחנן אמרי, די ברי קען נישט ארויסנעמען, ער האט נישט קיין עדים, ער איז פטור, די גמרא מסביר, רב הונא ורב יהודה אמרי חייב, אז זיי האבן געזאגט ברי ושמא ברי עדיף, דאס הייסט אז הגם אז דער תובע האט נישט קיין ראיה פון עדים, אבער דאס אליין, דער טענת ברי איז א שטערקערע טענה ווי א טענת שמא, איז קומט אויס אז ער קען מוציא ממון זיין מיט דעם טענה פון ברי, רב נחמן ורבי יוחנן אמרי פטור. איי דער תובע איז ברי און דו ביסט א שמא, זאגן רב נחמן ורבי יוחנן אז דער נתבע איז אבער א מוחזק, אלעמאל דער נתבע איך וויל דאך ארויסנעמען געלט פון אים איז ער דער מוחזק, האבן זיי געזאגט אוקי ממונו בחזקת מרו, הגם אז דו האסט א טענת ברי קעגן א טענת שמא, אבער דער שמא איז נישט נאר א שמא, דער שמא איז מוחזק בדבר, מיט א טענת ברי קען מען נישט מוציא ממון זיין, מען דארף א ראיה, עדים, דו האסט נישט קיין עדים, האסט נאר א טענה פון ברי, ס'איז נישט גענוג צו מוציא ממון זיין. איז דא א שאלה, איז דאס הייסט אזוי, אלע זענען מודה ברי ושמא און דער שמא איז נישט קיין מוחזק איז ברי איז עדיף, שאלה איז נאר וואו דער שמא איז א מוחזק, די תנא קמא ס'הייסט רב יהודה מיט רב הונא האבן געלערנט ברי איז עדיף אפילו נגד מוחזק, און ר' נחמן מיט ר' יוחנן האבן געלערנט ניין, די מוחזק איז שטערקער ווי טענת ברי. זאגט די גמרא, אמר ליה אביי לרב יוסף, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, הא דרב הונא ורב יהודה, וואס זיי האבן געלערנט אז ברי ושמא ברי עדיף אפילו קעגן מוחזק, דשמואל היא, שמואל האט שוין אזוי גע'פסק'נט, אזוי ווי רב הונא מיט רב יהודה. וואו האב איך עס געזען? דתנן, מיר האבן געלערנט אין די משנה שפעטער, די קומענדיגע משניות, זאגט די הייליגע משנה דארטן היתה מעוברת, א אישה איז מעוברת, ואמרו לה מה טיבו של עובר זה, ווער איז דער עובר, וואס, וואו איז דאס, פון וועמען איז דאס? איז דאס הייסט אז מיר ווייסן אז זי איז נבעלה, מיר ווילן וויסן צו זי איז נבעלה צו א כשר'ע, צו זי איז נבעלה צו א פסול'ע, ס'איז דא א גרויסע נפקא מינה אויב זי איז געווען נבעלה ווען זי איז געווען א פנויה צו א כשר'ע מענטש, ווערט זי נישט אסור לכהונה, זי ווערט נישט קיין שם זונה, אויב זי איז געווארן נבעלה צו א פסול'ע מענטש, נישט קיין כשר'ע מענטש, ווערט זי א שם זונה מיט יענע ביאה. איז א ביאה איז געווען, זי איז דאך מעוברת, שאלה איז נאר צו וועמען איז דאס געווען, זי זאגט אז מאיש פלוני בכהן הוא, זי זאגט אז ס'איז געווען פון א כשר'ע מענטש, דעם און דעם מענטש, זי זאגט כהן, ס'איז לאו דווקא כהן, זי מיינט א מיוחס, שטייט אין ראשונים שפעטער, זי דארף אפילו נישט זאגן ווער, זי טענה'ט אז ס'איז געווען א אדם מיוחס, אזוי זאגט זי. רבן גמליאל ורבי אליעזר אומרים נאמנת, ווייל זי איז א ברי, און נאכדעם דא א שיטה וואס דינגט זיך, רבי יהושע דינגט זיך. זאגט די גמרא, ואמר רב יהודה אמר שמואל, כלפי יענע מחלוקת האט רב יהודה געזאגט בשם שמואל הלכה כרבן גמליאל, אז זי איז נאמן. און ס'איז דא א המשך צו דעם, ואמר ליה רב שמואל בר יהודה לרב יהודה, שיננא, שאף אמרת לן משמיה דשמואל הלכה כרבן גמליאל אף בראשונה, דאס הייסט דו זאגסט יעצט אז די הלכה איז לגבי יענע שאלה פון מעוברת אז מען פסק'נט אז זי איז גערעכט ווייל זי איז א ברי, איך וויל דיר זאגן דו האסט שוין געזאגט אפילו ביי א גרעסערע חידוש, אפילו בראשונה אין א פריערדיגע מחלוקת רבן גמליאל ורבי אליעזר וואס האבן געהאלטן אז זי איז נאמן אפילו דארטן איז זי נאמן. דאס הייסט ביי מעוברת אז מען זאגט אז מען גלייבט איר, נו נו, ס'איז גאנץ גרינג איר צו, ס'איז נישט אזא גרויסע חידוש אז מען פסק'נט ווי רבן גמליאל, דער חידוש איז אז מען פסק'נט ווי רבן גמליאל אפילו אין א פריערדיגע מחלוקת. וואס הייסט די ראשונה? איז די ראשונה מיינט לגבי די שאלה פון א כתובה, דאס הייסט ביי אונזער משנה איז דא א ויכוח, ווי רבן גמליאל לערנט אז ער זאגט צו איר דו ביסט איך ס'איז א מקח טעות, ס'איז געווען פארדעם וואס דו ביסט שוין געווען א בעולה און זי זאגט אז נישט, איז די זעלבע סארט מחלוקת, זי זאגט ניין ס'איז נישט ריכטיג משארסתני נאנסתי, איז ווייטער רבן גמליאל ורבי אליעזר זאגן אז זי איז נאמן, און מיר זעען פון די ווערטער פון ר' יהודה פון ר' שמואל בר יהודה אז די זעלבע מחלוקת רבן גמליאל ורבי אליעזר וואס ס'איז דא א מאן וואס האט טענות אויף זיין ווייב איז ס'איז נישט אלעמאל א מאן וואס האט טענות אויף די ווייב ס'איז דא א אישה וואס איז דא א שאלה אויף איר מצב און זי טענה'ט ברי אז זי איז בסדר מיר האבן עס אין צוויי אופנים דא אין כתובות אין די משנה וואס מיר האבן געהאט אין י"ב עמוד ב' איז די ויכוח לגבי וויפיל כתובה דארף ער געבן צו ער דארף איר געבן כתובה. און עס שטייט רבן גמליאל זאגט אז זי איז נאמן, און דארטן ביי היתה מעוברת, די קומענדיגע משנה דף י"ג, ס'איז צוויי משנות ארום דא דף י"ג עמוד א', דארטן איז דאס נוגע צו זי איז געווארן פסול לכהונה צו אסור לכהונה, און ווייטער רבן גמליאל זאגט אז זי איז נאמן אז ס'איז געווען א אדם כשר. איז די גמרא זאגט אז אונזער חידוש, אונזער דין איז א גרעסערע חידוש, אף בראשונה, אונזער משנה אז אז זי איז נאמן איז נאך מער א חידוש ווי דארטן. זאגט די גמרא, מאי אף בראשונה, פארוואס איז אונזער משנה א גרעסערע חידוש ווי דארטן? מסתמא אף על גב דאיכא למימר אוקי ממונא בחזקת מרו, דאס הייסט אזוי, אז ווען מען רעדט. דארטן איז דאך נאך נישט נוגע קיין עניני ממונות, עס איז דא מוחזקות איינער וואס איז מוחזק בממון, עס איז סתם א טענה, איינער זאגט צו איר, צו וועמען ביסטו געווארן נבעל, אז זי זאגט כך וכך, קיינער קען זיך נישט דינגען, איז ברי ושמא ברי עדיף איז גאנץ פשוט. אונזער משנה איז מען דן לגבי כתובה, ווער איז מוחזק אין די געלט פון די כתובה? דער מאן, ווייל ער דארף עס צאלן, זי זאגט אז זי זי משארסתני נאנסתי, און זי וויל דיין טענה מיט נאמר מיט א טענת ברי, איז דאס ברי קעגן מוחזק, ברי ושמא, דער שמא איז א מוחזק, דאס איז די מחלוקת פון רב הונא ורב יהודה מיט רב נחמן מיט רבי יוחנן, און אונזער משנה שטייט אז זי איז נאמן, איז דאס א גרעסערע חידוש, ווייל ביי אונזער משנה אז זי איז נאמן אז ס'איז געשען נאכדעם, איז מיט דעם גייט זי מוציא ממון זיין פון דער בעל, ס'איז קעגן מוחזק. וואס די גמרא זאגט, אף על גב דאיכא למימר אין אונזער משנה, דא י"ב עמוד ב', אז די מאן וואס האט די געלט זאל נישט דארפן געבן די געלט אפילו זי איז א ברי, ווייל ער איז א מוחזק, מען קען זאגן או כמונו בחזקת מרו, אף על פי כן אמר רבן גמליאל האט רבן גמליאל געזאגט ברי עדיף. וואס די גמרא זאגט, איז דאס, דאס איז די פשט וואס איז געשטאנען פריער אין די גמרא, הא דרב הונא ורב יהודה דשמואל היא, ווייל שמואל פסק'נט ווי רבן גמליאל, אף פה ראשונה, איז רבן גמליאל לערנט אז ברי ושמא ברי עדיף קעגן א מוחזק איז א משנה, שמואל האט געפסק'נט אזוי. זאגט די גמרא ווייטער, די גמרא זאגט אויב אזוי לימא זאל מען זאגן דאס איז אפשר פשט אין אונזער משנה, לימא רב יהודה ורב הונא דאמרי כרבן גמליאל, רב נחמן ורבי יוחנן דאמרי כרבי יהושע, און מיר האבן דאך א צווייטע חלק אין די משנה, רבי יהושע דינגט זיך אז זי איז נישט נאמן, מען האט נישט מסביר געווען פארוואס, ברי ושמא אז לכאורה אלע האלטן ברי עדיף, דאך זייער געשמאק, רבי יהושע זאגט אז זי איז נישט נאמן ווייל דער מאן איז א מוחזק, רבן גמליאל זאגט אז זי איז נאמן ווייל ברי איז נאמן קעגן מוחזק, איז פונקט די מחלוקת איז א מחלוקת תנאים. זאגט די גמרא ניין, אמר לך רב נחמן אנא דאמרי אפילו כרבן גמליאל, עד כאן לא קאמר רבן גמליאל התם, נאר דארטן, דאס מיינט אז אין אונזער משנה זאגט רבן גמליאל זי איז נאמן אלא דאיכא מיגו, ס'הייסט אין אונזער משנה איז זי נאמן נישט נאר ווייל זי האט א טענת ברי נאר ווייל זי האט א מיגו, וואס א מיגו האט זי? רש"י זאגט זי קען זאגן מוכת עץ אני, איז דאס וואלט געווען א בעסערע טענה ווי נאנסתי, ווייל דאס איז כאילו א גרינגערע זאך צו זאגן, איז אין אונזער משנה אז זי איז נאמן איז נאכנישט קיין ראיה אלעמאל ברי איז נאמן קעגן מוחזק, אפשר נאר אזא ברי וואס האט א מיגו. ס'איז באמת א אינטערסאנטע מיגו, ווייל אויב זי זאגט מוכת עץ אני איז נישטא קיין סיבה זי זאל האבן מער נאמנות ווי די ענין פון משארסתני נאנסתי, ס'נישט כאילו מוכת עץ האט מער נאמנות, אז זי זאגט מוכת עץ וועט ער דאך ווייטער טענה'ן אז דו ביסט נישט גערעכט, דו האסט מיר אפגענארט, און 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 ס'נישטא קיין שום סיבה זי זאל האבן מער נאמנות לגבי דעם, אבער ס'וואלט געווען א גרינגערע טענה, די ראשונים זאגן אז כלפי דעם רבן גמליאל האט געהאלטן אז ברי איז עדיף, ברי איז עדיף אלעמאל, אבער בצירוף של מיגו זיכער האט ער געהאלטן קען מען קען מען זאגן די הלכה. דא די די הלכה האט ער געהאלטן בצירוף של מיגו, העט מען קענען זאגן אז ברי מיט די מיגו איז זי נאמן. אבל הכא, אבער סתם ביי געלט, מאי מיגו איכא, ביי די געלט וואס די תובע תובע זאגט באופן של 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 ש ברי און ער זאגט שמא, איז די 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 נתבע דארטן האט נישט קיין מיגו, איז דעמאלטס דארטן וואלט קען זיין איז וואלט רבן גמליאל אויך געזאגט אז די אז ס'הייסט די תובע וואלט נישט געווען נאמן סתם אלס די ברי ווייל די תובע האט נישט קיין מיגו. קומט אויס אז די מחלוקת דארטן איז געווען ברי ושמא האבן מיר נאכנישט קיין ראיה בפירוש, ווייל דארטן רעדט מען ברי אן א מיגו און רבן גמליאל זאגט דא אז די ברי איז נאמן ווייל ער האט א מיגו. די גמרא זאגט ווייטער אי נמי עד כאן לא קאמר רבן גמליאל התם, אפשר נאר רבן גמליאל געזאגט אלא דאמרינן או כמו החזקה. ס'איז דא די אישה איז נאמן ווייל זי האט א חזקת בתולה, און וויבאלד זי האט א חזקת בתולה איז זי נאמן מיט די טענת ברי, אבל הכא ביי די געלט, מאי חזקה אית ליה להאי, וואס א חזקה האט די תובע וואס מען זאל זאגן צוליב דעם אז ער איז נאמן מיט די טענת ברי. על כל פנים, די משנה אונזערע אז רבן גמליאל זאגט אז די טענת ברי איז נאמן, איז נאר ווייל ס'איז דא א צירוף, ס'איז דא א הילף פון א מיגו אדער א הילף פון א חזקה, אבער אפשר ברי אליין ביי די מעשה פון מנה לי בידך וואלט נישט געווען נאמן און נישט קיין ראיה. זאגט די גמ' וואס קומט אויס? קומט אויס אז אלע קענען לערנען ווי רבן גמליאל אונזער משנה, ר' נחמן מיט ר' יוחנן וואס לערנען ברי ושמא איז די מוחזק שטערקער, קען אויך לערנען ווי אונזער משנה ווי רבן גמליאל, ווייל רבן גמליאל דא וועלן אלע מסכים זיין אז בצירוף של מיגו אדער בצירוף של חזקה איז מען יא נאמן. זאגט די גמ' הכי נמי מסתברא כדקא משנינן ס'איז טאקע מסתבר מיר האבן יעצט געלערנט אז וואס? אז ר' נחמן זאל קענען שטימען מיט רבן גמליאל, דר' נחמן דאמר כרבן גמליאל, אם כן, ווייל אויב דו וועסט זאגן מיר גייען אריבער י"ג עמוד א', אויב דו וועסט זאגן אז ר' נחמן שטימט נישט מיט רבן גמליאל, קשיא הלכתא אהלכתא, דקיימא לן הלכתא כר' נחמן בדין היא, ובהא ווייסן מיר דאך אז אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבן גמליאל, אלא לאו שמע מינה כדמשנינן, אז דא איז אנדערש ווייל ס'איז דא א צירוף פון א מיגו אדער חזקה, שמע מינה אז מ'דארף טאקע אזוי מפרש זיין אונזער משנה, און די מחלוקת ר' נחמן מיט ר' יוחנן מיט ר' הונא מיט ר' יהודה איז נישט קשור צו אונזער משנה און אלע קענען האלטן ווי רבן גמליאל. שוין, לאמיר אפשטעלן דא.